kita, meletakkan diri kita bersama-sama dalam satu sholat. Mudah-mudahan sholat kita diterima oleh Allah, mudah-mudahan doa kita dimustajabkan oleh Allah, dan mudah-mudahan hajat kita kepada Allah mudah-mudahan ditunaikan oleh Allah. Kalau tidak pun di dunia, di akhirat semestinya Allah tunaikan hajat kita insyaAllah. Kepada Tuan Wasiri, saya minta maaf hari dulu tidak ada saya yang tersalah sebab ketika itu undangan untuk baca doa. Ketika itu message si Tuan Wasiri dengan Captain Rizal, dia bertindak. Jadi saya nampak dia message itu ingatkan 21 hari bulan sama-sama. 21 hari bulan tadi saya bagi kuliah jemputan di PPD di pejabat pendidikan daerah tadi. Dan saya ingatkan 21 sama tapi lepas Isya. Begitu. Dan pada malam itu sebenarnya reunion kepada jamaah umrah yang saya bawa hari itu saudara semua. Sekali ya Allah, nasib baik si Kak Arab ini gitu. Ustaz, tempat siapa? Bukan 21 Pak, saya bilang. Begitu. Jadi terus telepon siapa? Imam Khair kan, Zaidul Khair, tolong beritahu dengan saya yang salah saya. Jadi mohon maaf semua. Jadi itulah bila, dan kebetulan pada waktu itu sebenarnya waktu message itu sampai, sebenarnya saya tengah sebab saya didatangi oleh RPM untuk menerjemahkan doa pendek-pendek yang akan disiarkan dalam radio, dan diterjemahkan dalam bahasa dusun. Itu sebenarnya di antara yang ketiga itu. Yang jadi saya tidak dapat melihat handset itu dengan secara ini, kan, melainkan ya Allah itulah. Wa makarullah khairul makirin. Kita merancang perancangan adalah tidak Allah juga merancang, tapi sebaik-baik perancangan itu adalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan setiap kita kata apa dia, kelemahan itu adalah pada kembalikan kepada diri kita sendiri. Jemaah yang dirahmati oleh Allah, okey. Jadi bagi kita dengan si Tuan Wasiri, saya betul-betul minta maaf ya Allah ya Rabbal. Okey. Dan kebetulan waktu itu sebenarnya jemputan baca doa Allahu Akbar. Berderek. Sampai ada satu rumah itu saya baca doa saja, makan tak masuk saya tidak sentuh sudah. Sebenarnya kita meraihkan saudara-saudara kita saudara semua. Makanya itu nomor 2 sebenarnya. Silaturahim itu nomor 1. Jemaah yang dirahmati Allah, memandangkan kita sudah hampir kepada Ramadan. Jadi ini yang saya ambil kesempatan di sini untuk kita ulang kaji tentang hukum hakam Ramadan. Okey. Yang pertama, sudah semestinya bila tibanya bulan Ramadan, yang paling penting adalah niat. Niat kita di hati. Okey. Niat kita saudara semua adalah bermula daripada mana? Daripada min ghurubi syams ila tulu'il fajr. Yaitu daripada masuk tenggelamnya, terbenamnya matahari sampai keluarnya, ataupun kita kata mudah kita kata sebelum daripada adzan subuh dikumandangkan. Begitu. Okey. Jadi niat ini ulama kita telah memberikan kemudahan kepada kita. Boleh ataupun kita diharuskan, ataupun sebelum saya nak sebut yang diharuskan, kalau kita yang mazhab Asy-Syafi'i, wajib kita kena berniat puasa tiap-tiap malam. Okey, tiap-tiap malam. Sebab puasa Ramadan ini dia bukan bersambung, dia adalah muqatta'ah. Dia ini terputus-putus. Okey. Sebab itu dalam mazhab kita, mazhab Imam Asy-Syafi'i mewajibkan kepada kita setiap malam. Malam itu dikira daripada bila? Daripada Allah pada waktu adzan maghrib sehinggalah sebelum daripada Allah waktu subuh.
Itu disebut sebagai malam. Oke, malam. Oke. Namun walaupun kita diwajibkan tiap-tiap malam begitu, dalam dalam ulama-ulama fiqh memberikan rukhsah, berikan kemudahan kepada kita untuk mentaklidkan, kita boleh taklid kepada pendapat dan qaul daripada Imam Malik yang mengatakan bahawa dibolehkan, diharuskan kepada kita untuk berniat satu Ramadan penuh ataupun satu Ramadan sebulan Ramadan. Sahaja aku berpuasa di bulan Ramadan 30 hari di bulan Ramadan, sahaja aku berpuasa di bulan Ramadan, begitu kan? Karena Allah Ta'ala. Sebab kenapa? Ada kebaikan dia, ada kebaikan dia. Sebab manusia ini wa ma subiyal insan illa lihizi, tidaklah dinamakan kalimat insan pada manusia itu melainkan dengan sebab sifat pelupa kita. Karena sebab bini kita ini tiap-tiap hari kita nampak. Dan kalau nonton berapa lama sudah tidak jumpa dengan dengan bini, dengan anak, Allah. Sebab itu tuan, saya tidak boleh keluar lama-lama. Saya ini tidak boleh, ya, rindu pada bini itu terlampau kuat. Paling kuat pun 3 hari. 3 hari itu pun Allahu Akbar. Gitu tuh, bergetar. Oke. Jadi ini kita akan sadar semua, bukan senang kita nak tinggalkan istri, tinggalkan anak Allah, bukan dengan jihad. Oke. Jadi kenapa dua niat ini kita perlu kita laksanakan? Yang pertama, di mana kita diharuskan untuk mengikut saranan ataupun qaul pendapat daripada Imam Malik. Sebab kebiasaannya manusia ini dia lupa. Mungkin hari pertama dia ingat, hari kedua dia ingat, hari ketiga dia, mungkin keempat, kelima, keenam, ketujuh, sepuluh, 11 begitu kita terlupa untuk berniat. Oke. Jadi sekiranya kita lupa niat sekalipun pada malam tersebut, maka kata para ulama memadai dengan niat yang sebulan yang telah kamu lafazkan pada permulaan di malam bulan Ramadan itu. Kan? Oke. Jadi sekiranya kita niat, kita lupa niat 1 bulan dan kita lupa pula niat yang semalam, kita teringat niat kita pada waktu subuh ataupun selepas subuh. Ini saudara semua bermakna puasa kita tidak dikira ketika itu kan, tetapi wajib kita imsak, yaitu wajib kita kena menahan diri kita daripada makan dan minum. Tetap tidak diberi kelonggaran untuk makan dan minum saja, tidak kan? Tetapi puasa kita tersebut adalah tidak dikira. Sebab kenapa? Sebab kita tidak berniat. Jadi niat kita niat pada awal Ramadan kan? Oke, macam esok kita berniat pada malam nanti dan kita berniat terus sepanjang bulan Ramadan dan setiap malam kita kena berniat. Begitu. Sekiranya ada niat ataupun ada malam yang kita lupa untuk berniat, maka sudah memadai dengan niat sebulan yang kita lafalkan ataupun yang telah kita diniatkan. Oke. Kemudian mungkin kita akan teringat, yaitu berniat selepas daripada subuh. Yang itu indal Ahnaf, di sisi Imam Hanafi dia membolehkan. Tetapi kita saudara semua jumhur ulama mengatakan bahawa itu kalau puasa sunat ia dibolehkan. Tetapi kalau puasa wajib tidak dibolehkan. Kemudian yang saya nak sebut di sini adalah yang supaya kita lebih berhati-hati, yaitu perkara-perkara yang membatalkan puasa. Dia kata ada 10 perkara yang membatalkan puasa. Kita orang kaji balik supaya kita dia ada isti'dad kita, ada persediaan kita untuk berhadapan dengan bulan Ramadan. Yang pertama, memasukkan sesuatu ke dalam rongga dengan sengaja.
walaupun sedikit walaupun sedikit ataupun setitik air ataupun menelan kahak yang telah dikeluarkan hingga had yang zahir, yaitu makhraj ha. Okey. Saudara semua, ini sedia maklum kepada kita, kan? Kita ambil air, walaupun setipis kita masukkan batal, kan? Okey. Bila dia sebut di sini tentang kahak. Okey, biasanya kalau kita selisma, biasanya kita akan buat begini, kan? Kalau kesukaan hidung kita kan, ataupun kita selisma kan, kita akan buat begini, begitu, betul? Biasa buat gitu. Rongga kita, hidung dengan kerongkong dia ada salurannya, dia bersambung. Kalau kita buat begitu, tidak ada masalah. Bermakna masuk terus, tidak ada masalah. Tetapi waktu bila dia ada masalah, apabila, perhatikan, kebiasaan kita buat begini, ya, gitu. Kemudian apa yang kita nak buat? Betul? Asalnya kita punya kahak tersebut tuh, kita pun rasa telan lagi, betul? Jangan bilang kamu gembira, kamu pun buat begitu itu. Gitu, nih. Oke. Sekarang saya mau semua jangan sebut huruf ha, sebut ha. Lagi. Sekarang rasakan di manakah makhraj huruf ha, sebut ha. Sudah sebutkan di sini, betul? Jadi kan ha. Oke. Yang saya nak sebut di sini, apabila kita gitu, kemudian kita kata apabila kahak itu sudah pergi ke sini. Asalnya kahak ini dia akan ke sini, betul? Tapi sekarang kita kait dia, dan kita tarik dia pergi di sini. Oke, ketika itu kata para ahli ulama, apabila kahak itu sudah keluar daripada makhraj ha, ya, maknanya adalah ketika itu kita tidak dibenarkan untuk menelan sebelah. Terus buang. Paham? Alhamdulillah. Itu yang paling penting. Sebab kalau kita masih lagi. kita tidak memaafkan, sebab kita yang buat sendiri. Begitu. Kita gitu. Sedangkan kita yang buat. Oke. Di antara juga mungkin akan ada di antara kita yang mungkin bila dia berak ke qada hajat ke, mungkin dia ini ada penyakit ataupun dia salah baca kurang minum kah, ataupun dia ada penyakit sembelit. Okey, dia sebut. Biasanya bila kita nak qada hajat, bila kita nak berak, kan? Okey, ni. Bila najis, maka ini kita kata kan kita kata dubur kita, kan? Dubur kita. Kan? Biasanya ini yang terpotong tuh, betul? Betul? Ini. Okey. Tetapi ketika mana mungkin kita ada masalah, kan? Nih, kita cuma tidak boleh. Sebab kenapa? Kerasnya najis kita tersebut. Maka kata ulama, sekiranya nih najis kita yang keluar yang keras, kan? Kita tidak potong dia dengan tangan kita. Kan? Sebab yang ini dia tidak boleh berfungsi. Sebab kenapa? Ini terlalu keras, kan? Kita tidak buat begini dengan jari kita, kan? Lalu kita mengambil tangan kita, ini najis kita masukkan semula. Makna dia apabila kita masukkan semula, sedangkan najis itu sudah keluar, maka bila kita masukkan najis itu adalah penyebab kepada batalnya puasa. Paham? Sebab ini permasalahan yang jarang disebut. Sebenarnya ada dalam kitab, kan, cuma jarang disebut. Yang seterusnya adalah muntah. Muntah di sini adalah muntah yang sengaja, adapun muntah yang tidak disengajakan tidak ada masalah. Cuma selepas daripada muntah, wajib kita kena berkumur-kumur. Kita sudah tahu, kita ini kadang-kadang ada lelaki yang tidak boleh melihat apa dia? Ulat, kan, ataupun cacing, kan, di bulan luar daripada bulan Ramadan dia tak mau tengok, dia tak mau tengok. Di bulan Ramadan rajin pula dia tengok. Lalu
Bila dia tengok najis, apa dia kita kata ulat tersebut ataupun bangkai, ya, menyebabkan dia termuntah, maka perbuatan dia melihat apa dia ulat dan bangkai tersebut adalah perbuatan sengaja, lalu dia muntah, maka menyebabkan batal puasanya. Okey, paham itu? Alhamdulillah. Yang seterusnya jima. Oh, ini yang paling saya risau. Makin dekat bulan Ramadan, makin ramai orang yang minta nikah. Ini sudah sahabat dia orang nikah dekat saya. Tengok semua bulan Ramadan, semua bulan Ramadan. Bila kita tanya kita punya masyarakat, kenapa mau kahwin apa dia di bulan Ramadan? Dia kata nak ambil berkat. Mau kahwin bulan Ramadan tiada berkat, hanya mendatangkan masalah kepada diri kamu sendiri. Kita begini saja pun, wah, nampak lain sudah. Ya. Tengok pintu pun ayah api ini. Ya. Nampak steril, kita bawa, tidak boleh. Nampak pintu ini, nampak air, nampak lain sudah. Ya. Pegang steril, mau lagi dia tidak mau ingat pintu, nampak steril, pegang steril nampak pintu. Oh, mari abang. Oh, bahaya. Saya tidak syarkan sebenarnya orang bernikah di bulan Ramadan, cuma image-nya terlalu kuat. Jadi bagaimana? Terpaksa juga tidak sini kan? Sebab imam pun mau duit raya juga. Oke? Cuma terpaksa juga kita cakap supaya benda tersebut tidak kita kata sekiranya pasangan suami istri tidak mampu menahan kemampuan hati, nafsu, syahwat, dia tidak mampu menahan, terpaksa kita cakap. Jangan sekali-kali kamu batalkan puasa kamu dengan terus bersama itu dengan jima. Jangan batalkan dengan jima. Sekiranya kamu batalkan terus dengan jima, maka menyebabkan si suami kena kafar, perempuan dia tidak kena kafar. Sebab kenapa perempuan dia tidak kena kafar? Sebab perempuan kan batalnya puasa sebab dimasukkan sesuatu. Itu benda yang perkara yang membatalkan adalah memasukkan sesuatu ke rongga yang terbuka. Begitu. Maka siapakah yang akan kena kafar? Ini lelaki. Kafarah dia bagaimana? Permulaan nomor satu adalah kalau kita ada hamba, benar merdekakan hamba. Yang kedua adalah puasa 60 hari berturut-turut. Puasa ini bagaimana? Sekiranya hari ini kita buka puasa kita dengan, kita batalkan puasa kita dengan terus bersama dengan pasangan kita, maka hari ini walaupun berkali-kali kita bersama dengan pasangan kita, maka dikira sah. Sekiranya besok lagi kita buat, berarti dikira buat. Bermakna 60 hari tambah dengan 60 hari sudah berapa? 120. Begitu. Kalau 3 hari tambah 60, 180 hari. Nah, 1 tahun kita ganti kafarah saja. Elok kita punya badan besar, 3 kurs sekali. Kenapa dia itu? Bayar kafarah tadi. Nah, jadi terpaksa kita bagi tahu. Sebab kenapa? Bukan kita nak kita kata kita nak menyuruh orang untuk berhenti, tidak, tetapi kita kata supaya ada jalan tidak kena kafar. Perbuatan tetap dosa, tetapi sekurang-kurangnya dia tidak akan kena kafar 60 hari. Itu apa dia? Kalau betul-betul pintu nampak bini, dongkrak nampak bini sudah. Kalau kita nampak bini aja tidak boleh sudah, ya, bening sudah, ya. Tengok selipar pun bini, tengok kasut pun bini, ya. Kalau sudah tidak ada jalan batalkan puasa dengan makan atau minum sedikit baru dosa. Itu saja. Tapi wajib kodok. Nah, begitu. Oke. Allahu Akbar. Oke. Oke. Di sini dia datangkan permasalahan. Dia kan memasukkan setengah daripada hasyafah. Hasyafah ini kepala dekat kita minta maaf. Dia hanya memasukkan setengah sahaja. Oke. Masalah. Oke.
Minta maaf, ini kepada rekan kita masalah ini. Kita hanya masukkan begini saja. Oke. Kita hanya masukkan begini saja. Ketika mana kedudukan kepala hasyafah kita, kepala rekan kita hanya begini saja. Maka ketika ini kita, yaitu lelaki, belum lagi batal puasanya. Oke. Dan tidak terkafarah. Tetapi yang wanita, istri kita, batal sudah puasanya. Memasukkan setengah daripada hasyafah tidaklah membatalkan puasa orang yang memasukkannya. Siapa orang yang memasukkan? Lelaki. Oke. Tetapi batal puasa orang yang disetubuhi. Karena sampai ain ke dalam Ramadan. Oke. Yang seterusnya adalah perkara yang membatalkan puasa. Adalah mengeluarkan mani dengan mubasyarah, yaitu dengan tangan, ataupun dengan sebab dia tahu sudah diri dia tidak mampu untuk menahan. Dia sentuh saja bini dia keluar. Dia sudah tahu begitu. Ini gambaran. Dia sudah tahu begitu dia batal. Ataupun dia peluk bini dia, kan? Mani dia keluar. Batal puasa dia. Dia sudah tahu keadaan diri dia macam mana. Dia pergi cium istri dia keluar air mani. Dia sudah tahu, tapi dia sengaja buat, ya. Maka batal puasanya. Yang kelima, gila, walaupun hanya seketika. Ini pernah saya berkawan dengan orang yang begini. Gila dia bukan selalu. Dia kadang-kadang 6 bulan 1 kali, 3 bulan 1 kali, kadang 1 minggu 1 kali. Kadang-kadang dalam 1 tahun dia gila dia tidak muncul begitu. Ini tengah bersembang ini, kawan apa? Ya, bersembang tiba-tiba gila. Oke. Kalau dia gila, walaupun hanya seketika di siang hari di bulan Ramadan, maka puasanya batal. Walaupun hanya seketika saja. Ya Allah. Dia tidak apa yang berlaku tadi. Oke. Yang seterusnya adalah hitam sepanjang hari, yaitu bermula daripada terbit fajar hingga terbenam matahari. Hitam ataupun pengsan. Dia lepas sahur, kan? Lepas sahur kenyang terus tiba-tiba pengsan. Pengsan. Waktu bila dia sedang tenang, waktu maghrib. Bagi tahu dengan dia bahwa puasanya tidak sah. Tapi ada tapi lagi. Kalau dia pengsan di awal atau macam tadi lepas sahur, kan dia pengsan sekali seminit sebelum daripada adzan maghrib dia sedar. Bagaimana? Ulama kata sah, sebab dia dapat hari waktu berpuasa. Beda dia. Yang tadi dia tidak langsung dapat, walaupun seminit dalam hari berpuasa. Yang ini dia dapat walaupun sedikit. Ataupun dia sedang, kan? Dia sedang kemudian adzan maghrib, sah ataupun tidak sah. Bagaimana dia dapat? Dia sedang walaupun hanya seketika sahaja sebelum daripada waktu maghrib tiba. Yang seterusnya, berbuka puasa sebelum daripada tahqiq ataupun dipastikan terbenam matahari atau dhon bahwa matahari telah terbenam jika tidak nyata keadaan baginya. Dia tidak yakin. Dia mau buka puasa, tetapi dia tidak yakin. Dia tidak yakin. Bermakna masih ada dhon ataupun ragu syak pada dia. Ini sudah buka atau belum? Apatah lagi kalau kita berada di kebun kita. 2 hari yang lepas saya di Kumawanan. Benda yang sama saya sampaikan. Ini begitu sama juga saya sampaikan tadi. Saya kata orang kampung kita di Kumawanan, Ustaz, kalau kita pergi jika pukul 5.30 petang sudah gelap. Pukul 5.30 petang sudah gelap. Bayangkan ketika itu handset kita tidak ada, jam kita tidak ada, kita nak dengar adzan pun tidak ada. Begitu. Jadi paling selamat macam mana? Balik di rumah, jangan dulu makan. Tengok gelap sudah, oke, tidak apa. Yang pentingnya adalah kan
Maknanya masuk waktu berbuka itu sudah masuk. Nah, begitu. Tetapi di ketika mana kita tidak meyakini waktu berbuka itu, kita tidak yakin waktu bila, lalu kita kita makan, maka bagaimana? Maka kita wajib qadha puasa kita. Sebab kita berbuka dalam keadaan tidak yakin pada waktunya. Yes. Menjelaskan. Adakah kebutuhan puasa seorang itu jika sekiranya tidak masuk puasa itu dia gigi? Satu, yang kedua kita punya darah, ini apa? Interaksi darah apa? Dan satu lagi apabila kita hanya injek masuk keluar dalam tubuh kita. Pertama, pasal cabut gigi. Cabut gigi tidak membatalkan puasa. Cabut gigi tidak membatalkan puasa. Itu adalah fatwa bahwa cabut gigi tidak membatalkan puasa. Itu kalau kalau jadi dokter itu yang pentingnya kalau kita ada dokter muslim kan. Biasanya dia bila darah kita akan bercampur dengan air dia akan sedut sus begitu kan. Begitu. Cuma kita kata bahwa cabut gigi itu dia tidak membatalkan puasa. Yang kedua tentang keluarkan darah. Mendermah darah. Ingat, mendermah darah bukan memasukkan darah, tetapi mengeluarkan darah. Cuma dia tidak membatalkan puasa, tetapi perbuatan kita adalah makruh. Sebab kenapa? Sebab kita berpuasa menyebabkan diri kita lemah. Dan kita mendermah darah juga adalah penyebab kepada lemahnya diri kita. Lalu tajma'u baina syai'ain, yaitu terkumpul dua perkara dalam satu masa, yaitu kita berpuasa, yang mana puasa melemahkan dan bekam ataupun mendermah darah adalah melemahkan. Tidak batal puasa kita, tetapi perbuatan kita tersebut adalah makruh. Jadi sebaik-baiknya bila cuma saudara saya pernah accident waktu bulan puasa, waktu saya mengajar di PLDK dulu, hari Jumat saya balik. Ketika mana saya accident masih ada lagi bekas di sini. Jadi saya pergi di mana di klinik. Nurse itu kata dia kata, kamu punya darah cantik. Nah begitu. Saya masih ingat kata-kata dia sampai sekarang. Ini berlaku pada tahun 2003. Dia kata, kamu punya cantik, kamu punya darah cantik. Dia kata, biasa orang accident, dia kata darahnya terus hitam. Tapi memang waktu itu darah saya betul-betul merahnya cantik. Jadi cuma saya duduk di kursi saja begitu, saya kata mungkin ini salah satu daripada kebaikan ataupun hikmah apabila kita berpuasa. Nah begitu kan, dia akan bagi kesehatan kepada hamba kita. Jadi mungkin bila nurse kata begitu dengan saya, mungkin darah kita pada waktu Ramadan ini adalah darah yang cantik sebenarnya kan. Tetapi dengan sebab lemahnya kita, sebab itu ulama kata makruh kita mendermah darah pada waktu Ramadan. Jadi tidak batal. Yang seterusnya adalah injek. Ingat, injek ini dia tidak memberi kenyang kepada kita. Gitu. Maka dia tidak akan membatalkan puasa. Waktu bila benda ini membatalkan puasa, apabila di air glukos kan bersambung sini, ketika itu baru batal puasa kita. Orang tanya nih bila ada masalah asma, gitu kan? Nah, itu namanya bukhara. Begitu. Adakah membatalkan puasa? Ini sudah diterangkan oleh mufti kita bahwa alat ini hanya membuka rongga kita. Begitu, dia hanya berfungsi untuk membuka rongga kepada orang yang ada penyakit asma. Jadi bila dia begitu, dia tidak akan membatalkan, puasa.
puasa. Oke? Alhamdulillah. Oke. Seterusnya. Oke. Murtad. Dia istilahkan diri dia murtad. Oh, padahal udah dekat Islam. Naudzubillah min dzalik. Saya bukan Islam sudah dia bilang. Naudzubillah min dzalik. Kita dengan dia bertaubat dan puasa kamu tadi batal. Nanti lama saya kamu ganti. Ini bahaya. Dan murtad ada 3 elemen penyebab kita menjadi murtad yang selalu saya sebut. Perbuatan kita atau percakapan kita. Sholat tidak wajib ke atas diriku. Puasa tidak wajib ke atas diri. Muhammad itu bukanlah nabi yang terakhir. Muhammad itu bukanlah nabi yang terbaik. Perkataan-perkataan yang boleh menyebabkan kita jadi murtad. Gugur syahadah kita. Kalau kita jumpa orang begini, kan, kita berkaitan dengan dia syahadah dan beristighfar. Yang kedua adalah perbuatan kita, kan? Kita pergi sana begininya semenjak daripada saya lahir, rambutnya tidak pernah tumbuh, siang dan malam dia sentiasa senyum, dia duduk sahaja, walaupun dia tidak akan kasih makan tetapi perutnya tetap besar, kan? Kita pergi sana kita dikasih begitu. Nah begitu. Perbuatan tersebut semua adalah perbuatan yang boleh menyebabkan tergugurnya Islam kita. Yang ketiga adalah hati kita. Hati kita mengatakan contohnya, agama lain lebih bagus daripada agama Islam. Lalu kita iakan dalam diri kita, kan? Maka tergugur Islam kita. Sekiranya kita sedar, kita buat sedemikian, kan? Maka perkara tersebut boleh menggugurkan syahadat dan Islam kita. Maka apa yang kita punya puasa tersebut batal dan wajib kita kena ganti di selepas daripada hari raya. Oke. Yang seterusnya adalah kedatangan haid. Ini di antara benda yang saya jelaskan. Yang sekarang ini saya jelaskan betul-betul. Sebab biasanya saya kita semua lelaki. Bagi kita dengan bini-bini kita, anak darah kita kan, mungkin kita bisa karena bagi kita dengan anak darah kita saudara semua, tapi bagi tahu kepada istri kita. Di tempat kita biasanya para wanita, istri kita semua biasanya dia akan melihat bersihnya diri dia daripada haid ataupun nifas. Oke? Biasanya para wanita ini dia akan melihat pada mana dia merasakan diri dia sudah bersih, cukup dia melihat pada tuan wanitanya. Oke? Dia tengok, oh tiada sudah, darah tidak ada sudah, kan? Darah sudah tidak ada. Lalu dia mandi hadas besar. Lalu dia sholat. Lalu dia baca Quran. Lalu dia puasa. Cara ini adalah salah. Cara ini salah. Benda ini sebenarnya daripada dulu saya cakap benar. Tetapi bila saya tengok masyarakat, sebab waktu itu kan belum ada kuliah-kuliah begini, kan? Jadi saya coba beritahu kepada ini, apatah lagi kalau kepada kaum Hawa, dia orang betul-betul tidak macam dia kata macam Ustaz menghina Habib gitu. Dalam kitab fiqh sebenarnya disebut dalam kitab fiqh bagaimana apabila seorang wanita melihat pada walau wanitanya tidak ada darah, walaupun cari tapi tidak ada, walaupun tidak ada sedikit. Tapi ulama dia sebut, dia kata kalau kita dulu kan kita Arab kan, kita kuning kan, di pondok-pondok kan, dia akan sebut, dia kata kalau dulu sama dengan percekai ataupun kapas. Kalau sekarang ini adalah dengan cotton. Oke. Ambil kotak ataupun kapas, kan, kemudian minta maaf dengan izin, kan, masukkan sedikit pada kemaluan wanita. Tengok, sekiranya basahan tersebut seperti mana air liur, begitu. Apabila dia bersih seperti mana air liur, bermakna diri dia sudah bersih daripada haid atau nifas. Tetapi sekiranya dia mendapati bahwa kotak tersebut ataupun kapas tersebut masih ada walaupun
kuning yang terlalu cair betul-betul. Nah itu bahasa kita lah. Kan maksudnya masih ada kesan. Maknanya dia seorang wanita masih dalam keadaan haid atau nifas. Dalam sini memang bersih, tetapi di dalam masih ada. Nah itu maksudnya. Saya itu kita bagi tahu bahwa berapa ramai orang yang tidak tahu berdiri. Kan? Lalu dia sholat, bayangkan tengok kan? Dia sholat, dia mandi hadas, sedangkan belum sah mandi hadas dia, betul? Tengok, belum sah, sebab diri dia masih dalam keadaan haid. Bila kan dia diwajibkan untuk mandi hadas? Apabila bersih betul-betul tamam, dia tidak ada kesan sudah. Ini dia mandi dia pun tidak sah. Ya. Lalu dia sembahyang. Lalu lalu dia puasa lagi mana? Betul, ciri orang mana? Dia puasa. Sedangkan kemudian dia merasakan apa dia? Saya sudah bersih apa semua. Sedangkan dia pegang Quran, dia pegang haram. Dia masuk, dia aplikasi bersih apa semua, dia ada hajat apa semua, ya haram. Nah, jadi alhamdulillah apabila saya tengok sebab saya ini suka melihat kepada cara penyampaian Al-Fadhil Ustaz Azhar itu Rasul. Dia punya cara kan, dia melawak tetapi betul. Dia saya suka. Jarang kita jumpa orang yang begitu. Dia melawak kan, tetapi tepat. Pada saat tidak ustaz semua tetap guru semua pun hairan dengan dia. Ya, itu kita kata apabila Allah beri taufik kepada seseorang. Kan dulu sebelum daripada dia mengaji di Fakoni, dia ini kan kaki gitar, kaki gitar, kaki jamming. Tetapi Allah suntikkan pada hati dia tentu berangkat di mengaji Fakoni. Allah. Jadi bila saya tengok alhamdulillah saya ulang semula supaya mudah-mudahan penerimaan masyarakat sudah. Bukan untuk menghina kaum Hawa ataupun wanita, tetapi untuk beri kefahaman kepada manusia. Sebab yang bagi itu mereka tidak perlu nak bagi tahu. Saya buat Ustaz yang Ustaz cakap saya tidak perlu cakap begitu. Ya, cukup dengan dia berikan pada diri dia sendiri. Kalau tidak percaya, buat supaya dia betul. Baru-baru ini saya semua ada seorang wanita. Waktu saya bagi bahasa ini juga kepada mu'alaf kita di masjid. Dia bagi tahu dengan saya, Ustaz, darah saya tidak pernah berhenti. Nah, macam mana itu? Darah dia tidak pernah berhenti. Dalam kitab sebenarnya dia sudah sebut. Darah haid bagaimana pada hari permulaan, begitu. Hari kedua dia tidak sama dengan hari yang pertama. Hari yang ketiga tidak sama dengan hari yang kedua. Hari yang keempat tidak sama dengan hari yang ketiga. Begitu. Dan bau dia pun sudah berbeda. Begitu. Maka kaidah yang kita bagi dengan kakak tersebut, kata paling panjang haid adalah 15 hari 15 malam. Selepas itu mandi, sholat walaupun darah keluar. Begitu. Allah. Yang seterusnya adalah wiladah, darah wiladah. Darah ini saudara semua pada wanita. Ini. Nanti bapak-bapak ada yang paham pasal wanita daripada wanitanya. Kalau dulu paling seronok kami yang lagi paling seronok mengaji pasal wanita. Ya Allah. Ya Allah. Tapi kadang-kadang orang kalau wanita punya hal mau ambil berat. Ini stop wanita mau belajar pasal dia. Darah haid, darah nifas, darah wiladah, darah istihadah. Darah haid setiap bulan dia akan datang. Darah wiladah yaitu darah yang keluar sebelum anak keluar, ataupun yaitu darah yang keluar seiring dengan anak keluar. Itu namanya yang darah bersama dengan anak keluar, itu namanya darah wiladah, darah
apa dia melahirkan anak. Oke. Selepas keluarnya anak ini daripada rahim, tarik dan habis sudah, lalu darah menyusul, itu dinamakan sebagai darah nifas. Kan? Dari istihadah apa dia? Selain daripada darah nifas, selain daripada darah melahirkan, dan selain daripada darah haid. Darah istihadah wajib kena sembahyang walaupun darah itu keluar. Oh ya Allah, tiba-tiba kenapa darah ini mulai kami belajar? Bapak-bapak, ini benda yang paling penting supaya kita beritahu dengan anak-anak perempuan kita. Oke. Yang seterusnya, kadang-kadang akan berlaku pendarahan pada gusi kita di bulan Ramadan, betul? Oke. Tapi kadang-kadang kita tidak perasan. Waktu mana? Waktu bila kita perasan, bila kita tengok cermin, biasanya darah akan kita lihat di sini. Maka akan ada kesandar. Ataupun bila kita tengok gigi kita kuning yang semacam saja, macam kekuningan dia ke arah darah. Mana dia? Dan sekiranya ketika itu memang kita tidak tahu, tapi sekarang kita nampak. Waktu kita nampak kesan darah sudah ada, saudara semua, waktu itu baru wajib kepada kita untuk berkumur. Ataupun bilakah kita perasan gigi kita berdarahkah, ataupun gusi kita berdarah? Apabila kita meludah, kita tengok. Biasanya kita akan tengok kita punya ludah, betul? Itu kebiasaan kita. Kan jarang orang yang meludah dia tidak tengok ludahnya. Kan? Kita tengok kan ada darah. Bila mana kita melihat darah, wajib ketika itu kita berkumur. Ya. Apa lagi? Masalah air liur. Sekiranya kita masalah ini, kita diam begini. Lalu dalam kita diam ini, sebenarnya kita mengumpul air liur. Tapi lepas itu kita telah sangat bermakna air liur di bulan Ramadan. Batal ataupun tidak puasa kita? Tidak batal. Sebab kenapa? Air liur tersebut tidak keluar daripada tempatnya. Bila mana air liur ini memberi kesan dan membatalkan puasa kita, saya kumpulkan air liur di lidah saya, kemudian dengan perbuatan saya, batal puasa. Sebab kenapa? Kita telah keluarkan air liur itu daripada tempat asalnya. Sebab itu orang yang menjahit kena berhati-hati. Ini pada permulaan tidak masalah. Bila kita masukkan benang pada lubang jarum, ada orang yang begini. Betul? Tuh. Tidak masuk. Apa yang menyebabkan dengan benang? Asalnya begini, betul? Dasar jadi begitu. Oke. Bila benang sudah terurai campur, biasanya kita buat apa? Masukkan semula, betul? Ketika mana kita masukkan semula, dari kita ini benang basah, sebab air di sekarang air sudah keluar, kita masukkan, dia masih basah. Ketika ini wajib kita kena ludahkan lidah kita. Ya, oke? Berhati-hati. Oke? Masya Allah. Oke. Yang seterusnya adalah oke. Yang seterusnya adalah di antara perkara-perkara yang makruh puasa. Saya habiskan supaya kita, sebab esok lusa kita sudah puasa insyaallah. Perkara makruh berbekam termasuklah dengan apa yang disebut oleh Cikgu Johan tadi, kan, yaitu kita berbekam maksudnya kita keluarkan darah. Maka kita menerima darah pun adalah termasuk berbekam. Kemudian memantik ataupun mencucuk urat darah makruh. Kemudian memamahkan getah. Saudara semua, kita boleh bercakap, lancarnya lidah kita bercakap dengan sebab air liur yang Allah
kurniakan kepada kita pada lidah. Nih, saya pernah, kawan-kawan saya pernah ketika mana kering dia punya mulut kering, dia punya lidah ini melekat, ya kan macam tu, melekat macam tu. Oh, dibawa ke hospital. Oh, begitu. Melekat. Bila kering. Okey. Jadi bila kering, ada beberapa cara untuk kita supaya air liur kita ini akan tercerna semula. Pergi ambil air berkumur-kumur. Maka bila kita berkumur-kumur, air liur kita dia akan datang semula. Yang kedua adalah ambil getah, bukan gula getah. Yang kedua, boleh jika lidah kita ataupun rongga mulut kita ini kering, kan? Biasanya tapi tidak keluar air liur, kan? Dan kita rasa kering, nak bercakap pun susah. Okay. Kalau kita tidak ambil air untuk berkumur-kumur, ambil getah, kan? Getah kita getah, kan? Getah. Dan kita punya. Untuk apa tujuan kita adalah untuk mencerna semula air liur kita. Boleh, itu juga dibolehkan. Nah, cuma perbuatan itu hanyalah makruh saja. Oke. Yang seterusnya adalah jangan berlebih-lebihan dalam berkumur. Ini kalau bukan Ramadan, begini saja kita berkumur. Sekali tak Ramadan, wow. Dan termasuk air. Dia telepon kita, Ustaz batal kayak itu. Jadi kita sudah maklumkan di sini. Jangan ada jamaah yang nanti saya tanya, ini daripada mana? Tanah Merah. Ada waktu pengajian dia ada. Oh, memang saya marah. Ya begitu. Oke. Yang seterusnya adalah kita mencium bini kita, kan? Walaupun tidak ada syahwat, tetapi perbuatan kita adalah makruh. Oke, yang seterusnya adalah saya ambil yang penting-penting. Yang seterusnya adalah kita suka mentarbiyah anak kita untuk berpuasa di umur dia 7 sebelum lahir. Alhamdulillah saya suka sebenarnya. Tetapi apabila anak-anak ini dia mengandung lapar kepada kita saudara semua, kan? Apa salahnya kita bagi tahu semua? Nah, sebab ada case, kan? Anak tersebut balik daripada sekolah. Dia kata, "Mak lapar." Kemudian maknya kata pergi tidur. Sampai pukul 4 ataupun pukul 5 anak tersebut bangun. Mak lapar. Nak 1 jam lagi. 1 jam setengah lagi nak buka puasa. Tidur. Setengah jam sebelum buka puasa, anak tersebut bangun. Mak lapar. Ketika itu dia pegang perut dia bersama. Kita setengah jam lagi, nak setengah jam kan tidak suka begitu. Anak tersebut hidup ketika mana adzan maghrib dikumandangkan, si ibu gerakkan anak tersebut dan ilaihi raji'un. Maka itu kesilapan. Nah, itu kesilapan. Oke. Dan begitu juga dengan orang tua yang sudah tua sudah, yang memang tidak mampu untuk berpuasa. Jangan kita begitu dengan ini. Mak, besok puasa sudah puasa mak nanti. Jangan kita paksa. Dan jangan kita paksa orang yang sudah tua, dan melainkan memang ada jenis orang macam dia moyang orang rumah saya saudara semua, orang Brunei di Petakas sebelum dia meninggal lah, umurnya 105, tetapi amalan dia tahajud tidak pernah tinggal, sembahyang taubat, sembahyang hajat di waktu malam tidak pernah tinggal, kemudian berzikir menunggu subuh, lepas subuh dia berzikir, kemudian baca Quran, dan setiap hari Kamis dan Isnin dia berpuasa saudara semua. Tidak semua orang begitu, kan? Walaupun sudah 105 masih lagi diberi kekuatan oleh Allah untuk ibadah puasa. Tidak sama, kan? Tidak sama. Kan? Jadi kita tidak boleh samakan hal orang lain dengan hal orang yang lain. Oke. Yang seterusnya, ini ingat betul-betul ini bagi kita dengan para istri kita ataupun kepada anak-anak kita. Dia kata perempuan yang mengandung dan menyusukan anak, walaupun secara mengambil umpamanya dia kalau kita nak susukan anak dengan susu badan istri kita boleh, ataupun tidak kita mengambil boleh, tidak ada masalah.
ataupun sukarela. Jika takut kemudaratan terhadap dirinya, wajiblah keduanya berbuka dan qadha terkafinya. Ini jangan bergambaran kepada kita bagaimana seorang ibu yang mengandung, tetapi dia tidak risaukan pasal kandungan dia. Itu gambaran yang pertama. Gambaran yang pertama, seorang ibu yang mengandung, dia tidak risaukan pasal anak yang dikandung, cuma dia risaukan pada dirinya sahaja. Ataupun seorang ibu yang menyusukan anak, ya, dia tidak risaukan pasal anak, dia cuma risaukan pasal dirinya. Maka kalau dia risau pasal diri dia, tidak bersangkut paut dengan anak yang dikandung dan anak-anak yang disusukan, diharuskan bagi dia untuk berbuka puasa tanpa ada fidyah. Oke. Tetapi gambaran yang kedua, sekiranya si ibu tadi risau pada diri dia dan risau pada kandungannya, dia mengatakan saya risau kalau saya tidak makan, bagaimana dengan anak yang dalam kandungan saya? Oke. Bermana kerisauan ada dua, kerisauan pada kandungan dan kerisauan kepada dirinya sendiri. Oke. Yang kedua adalah ibu yang menyusukan anak, kan? Dia risau dengan diri dia, sebab bila dia tidak makan, kan, maka berlaku kemudaratan yang bergandengan pada dia, sebab anak tengah menyusu. Lalu ataupun kerisauan yang kedua adalah apabila dia tidak makan, maka susunya akan berkurangan ataupun kering. Begitu, kan? Maka sekiranya kerisauannya ada dua, kerisauannya dengan anak dan kerisauannya pada diri dia, kan? Maka yang ini diharuskan kepada dia untuk berbuka puasa dan wajib qadha dan satu lagi tambahan karena fidyah. Fidyah apa dia? Adalah 1 ringgit 90 sen setiap hari, berapa hari yang dia batalkan puasanya, ataupun berikan 2 pot beras, beri kepada fakir miskin. Wallahu subhanahu wa ta'ala. Sila. Swab test, oke? Sebelum ini telah difatwakan dan bahwa swab test itu tidak batal. Begitu. Kan banyak kan? Hari itu bila ditanya kepada mufti adakah swab test itu batal? Ketika itu fatwa yang telah dikeluarkan oleh para mufti adalah tidak batal. Ya, apa lagi? Pasal puasa. Jadi alhamdulillah saudara semua, sekurang-kurangnya permasalahan kita dalam bab ini tentunya sekurang-kurangnya tuntas, sekurang-kurangnya mungkin akan ada persoalan. Kalau kita diakhiri masalah daripada sini, kan masalah daripada sini, ini jamaah kita mungkin akan balik ke Johor dalam bulan puasa mungkin, ya. Lalu puasa mereka bersahur bersama dengan orang Sabah bersahur, oke? Kemudian terbang. Adakah mereka berpuasa? Adakah mereka berbuka puasa seperti mana orang Sabah berpuasa? Tidak boleh. Dia kena berbuka puasa seperti mana orang yang berada di tempat mereka sekarang, yaitu di mana? Di Johor kalau sudah. Sekiranya daripada Semenanjung, ya, dia sahur jam 5.30 ataupun jam 6, lalu dia terbang pesawat pun. Maka adakah dia nak berbuka puasa seperti mana Semenanjung? Tidak. Dia kena berbuka puasa seperti mana ahlul qaryah, yaitu seperti mana orang yang duduk di Sabah. Jadi untunglah dia. Tapi kalau di Sabah pergi Semenanjung rugi. Sabar sajalah. Oke. Masalah. Ingat saudara semua, paling minimum puasa kita adalah 29 hari. Oke. Matalan. Maksimumnya adalah 30 hari, minimum 29. Ingat betul. Matalan. Kita daripada Mekah sudah cukup 30 hari kita puasa. Tapi kebetulan hari yang ke-30 adalah penerbangan kita balik. Biasanya kita lambat, betul? Malaysia lambat. Saya itu bila kita tengok
Orang ini hari raya dahulu daripada kita. Betul? Jadi macam mana keadaan diri kita? Kalau kita batal, salah. Kalau kita nak batal, kalau kita nak teruskan puasa kita juga tidak kena. Sebab tidak ada puasa 31. Dan tadi kita daripada 36 tadi. Ketika itu saudara semua adalah wajib kita imsak. Apa maksud imsak? Tahan diri kita. Sebab kita masih lagi meraihkan orang Malaysia. Jadi kita sampai jangan, saya kan musafir makan. Oke, boleh kita makan dengan sebab kita berjalan jauh, tetapi saudara semua untuk meraihkan orang itu. Ulama kata wajib kita tahan diri kita untuk meraihkan orang sana. Begitu. Asalnya boleh makan sebab kita kan musafir. Begitu. Tetapi nak bagi tahu kata apa yang paling afdal ketika itu apa dia? Yang paling afdalnya adalah kita tahan diri. Oke. Begitulah juga dengan mataran. Nih, kita di Sabah. Oke, mataran lagi. Kita di Keningan sekarang ini maghrib kita adalah jam 6.27 ataupun 26. Lalu kita bermusafir ke mana? Kita pergi ke sebelah kuda. Maka mereka akan berbuka puasa lebih kurang jam berapa? Mungkin 5 menit lebih awal daripada Keningan. Jadi bagaimana? Adakah kita bila kita sudah sampai di kuda, adakah kita kena berbuka puasa seperti mana orang Keningan? Tidak. Kita kena berbuka puasa seperti mana ahli Korea, yaitu di kuda. Begitu. Jangan kita kira, belum, kita kan dari Keningan, jadi belum masuk lagi Keningan ini. Makan saja di sana. Itu kita kata, ada kebaikan di tempat kita pergi tempat lain. Sebab kenapa? Sebab mungkin puasa kita akan berkurang waktu puasa. Dan ada kalanya daripada tempat lain ke tempat kita ada juga keburukan. Apa ada keburukannya? Tetap puasa. Begitu. Nah, Allah Subhanahu wa taala. Oke. Tidak apa-apa masalah ya kan? Jadi insyaallah ada beberapa masjid yang minta supaya saya jadi imam, kan? Cuma saya kata tolong jangan letakkan saya punya nama dulu. Sebab sekarang ini pun sudah ada beberapa orang letak masa ataupun jemputan saudara semua. 24 saya diidas, kan? Ini pun bikin marah juga kawan. Yang saya mau bagi kuliah, semua staf ibdas yang ustaz dia bikin marah, ini mau kasihkan saya kayak ini. Tapi sebenarnya ada kebaikan untuk kita. Macam kita bila macam ada sebuah rahmat di sini, ada juga doa. Sebenarnya ini selagi mana mereka hidup akan memberikan kekuatan kepada saya. Mana dia ada kita kata, kita bilang adalah kita kata jamaah kita yang masyarakat Segani dengar dengan kuliah ini. Maka satu hari nanti apabila mereka akan mereka akan pergi meninggalkan kita, maka keyakinan kita kepada masyarakat itu sebenarnya kebaikan kita. Jadi jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jadi 24 sudah ada 28 pun sudah 28 EDK. Jamaah yang dirahmati Allah kepada remaja-remaja, kemarin ada seorang remaja datang kepada saya. Dia menangis, datang di masjid. Dia kata, Ustaz, macam mana saya mau bertaubat kepada Allah? Kita layak. Kenapa? Saya ini mungkin hanyut juga, mungkin kalau saya bertaubat pun tidak diterima oleh Allah. Dia kata begitu. Kemudian saya kata, apa sebenarnya berlaku dengan kamu? Pas dia menangis. Saya sudah bercerai dengan istri saya. Dia kata, umur kamu berapa? Dia kata, tua sudah. Berapa? Umur 33 ya. Muda lagi. Muda lagi. Lalu saya bilang, adakah kamu terlibat dengan dada? Berapa? Katanya. Ingat, kalau kamu boleh berhenti daripada dada, saya kata, semuanya akan jadi bagus. Tapi selagi mana kamu masih terlibat dengan dada, saya kata, bagaimanapun cara kamu untuk
mengembalikan diri kamu yang sebenarnya, tetap kamu akan kembali untuk mencari berkesi. Datang di masjid berkawan dengan kami, saya bilang. Di masjid ini, di masjid saya. Di masjid ini saya bilang, berapa ramai kawan-kawan yang begini. Bila saya kata, mari berkawan dengan saya, saya bilang. Ya. Alhamdulillah kawan-kawan itu, alhamdulillah sudah berani. Dan saya kenal. Dan saya adalah salah seorang daripada pembantu EDK ataupun ICON kepada EDK semua. Saya kata kalau kamu nak perlu untuk setiap hari untuk berjumpa dengan pegawai saya untuk melaporkan diri dan urine test kepada kencing kamu, itu lebih baik. Sebab bila kamu buat begitu, maka kamu akan lebih berhati-hati. Bukan nak memenjarakan kamu, tidak. Tetapi dengan cara begitu mungkin insya Allah kamu akan tetap istiqomah untuk pelihara diri kamu, dan sekurang-kurangnya ada EDK yang akan mengawal kamu. Bukan kita nanti apa sebab bila EDK ini bila diambil alih, bila EDK diambil alih, maka pentadbiahan kepada golongan ini insya Allah sentiasa dipantau. Dia bukan hukuman. EDK dia tidak bagi hukuman, cuma dia akan memantau kita. Dan di Kenya ini ada beberapa kampung ini yang disebut sebagai itu. Lake area pasal yang bikin sedihnya adalah kampung-kampung Islam. Cuma di sini kita ada masalah tentang bukan ada anak, mungkin ada juga sebagian kan. Yang paling rancak di kampung ini adalah makin lama. Saya masuk juga kadang-kadang, tapi belum berdaya sekali nak sebab mereka dari pagi sampai malam mengetung jadi sebelah. Jadi saya juga beberapa kali masuk sana, karena dipakai rancak. Jadi sebab kita pun semua tahu yang ketum itu bukan ada, dia termasuk dalam racun. Tetapi saya tanyalah beberapa yang dia kata ada yang meningkat. Dia ada rasa pening dan hai, dia rasa seronok. Jadi pada saya mungkin kalau kita cakap dia sebab kita siuman susah juga. Jadi itulah yang cabaran sebenarnya. Kalau saya tinggal dari sehari ke sehari memang bertambah. Jadi ramai sungguh. Ego dia begini. Allahu Akbar. Sebenarnya ini ada info yang sampai kepada saya. Oke, sebelum saya nak sebut pasal info itu, dia sebenarnya niatnya ketum ini asalnya saya di Kedah dulu, saya di pondok di Kedah dulu. Jadi orang tua di Kedah ajar saya, kan? Saya kata, kan saya seorang saja pelajar sahabat di pondok itu waktu itulah. Jadi orang tua dia pesan dengan saya, dia bilang, kan orang panggil saya bah, kan sabar, bah, ingat, dia kata, cara untuk minum ketum, cerek yang kecil hanya dengan lebih kurang 6-7 helai lah daun. 6-7 helai daun. Dan itu dia sampai dia mendidih, kemudian ditutup api tersebut dan tunggulah 15 menit disejukkan. Bila diminum dan itu tidak ada tambahan apa-apa. Itu tidak ada tambahan. Memang kita rasa pahit dia akan melekat di sini. Betul, itu pahit dia akan melekat di sini. Oke. Ya. Dan bila kita minum, dia paling pun adalah 1 cawan ataupun 1 cawan. Jadi, sekarang ini asalnya benda itu adalah kita kata dibolehkan, diharuskan oleh syarak. Tetapi apabila ada campuran daripada benda yang akan menghaidkan dia, itu yang bahaya. Oke, itu yang bahaya. Sebab biasanya ya, orang kalau nak minum itu sahaja asalnya mula-mula dengan ketum, kan? Kemudian bila dah haid sudah tidak ada, dia akan tambah dengan Coca-Cola. Sebab pas daripada Coca-Cola dia cari lagi tak tahu benda apa. Las dia akan cari benda yang boleh. Sebab itu kita akan dengar minyak racun nyamuk dimasukkan. Yang begitu. Jadi apabila benda begitu, ya,
Maka setiap benda yang mendatangkan kemudaratan kepada diri kita adalah la dirara wala dirar. Jadi baru saya akan masuk. Kawan saya ditangkap orang kita, orang kiriyo kita. Tetapi bila dia bayar sebelum dibuka ataupun berapa, dia dilepaskan. Macam mana benda ini akan tuntas? Nah, melainkan saya mau kepada masyarakat